DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Katugang, good morning. I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. I'm gonna knock on your door, call out your name, wake up the town, you'll see. I'm gonna hoot and howl like the lovesick child until you say you're gonna come out with me. Hey little girl, this ain't no time to sleep. Let's count kisses instead of counting sheep. How? Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome sa programa. Aramon na itong unang pungal in Monday. Here I'm gonna knock Kumusta ang mga katropa? on your bell, Kumusta ang mga ka-GB? At mga karamon niya to, sana po okay na kamo. come out tonight Dahil na magpara-sintir pa kung wala sa lista. and tap until Kaya na bago pitong aldaw na sana. Bago ang eleksyon, mga tugang. Ha? So, 5 aldaw man sa pangangampanya ka mga kandidato sa paglilibot-libot po ninda house to house at sa mga pagtitribuna. 5 days. Eh? So, kaya kung yan pong aldaw, busy ang mga COMELEC officers natin, mga teachers, at hindi pa po na involved para po sa magayon na pagmanihar kan eleksyon sa Mayo 12. May final testing and sealing ngunyan po na aldaw nationwide na pinuna na po yan kanakaaging aldaw pa duman sa Manila pagkatapos dire-diretso po yan hanggang sa Mayo 7. Laro technical kasabay po niya to mga tugang si Chief Ramir Tanay, yaon man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department sa pong IT Newsroom. Katuwang ta dyan sina Jenny Matthew Balaran at si Ciara May Liron. Siring man sa DCGB Social Media Department sa News Online Facebook page. Kasabi nga ito dyan si Jimus Barrio sa mga pag-update ka mga pangyayari man sa palibot. Sa luwas, siyempre, Mega Force Patrol sa banagos na pangalap ng mga istorya. Langaning may balangibog sa manuha si mabukaon mga turong sa pansitan. Good morning! Yan po dyan sa 3rd District Kasambuan Field Commander Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Mantang dyan sa Daraga area, yan po dyan si Joshua James Bino. City Hall, partner Alar Mario. Yan sa Kapitolyo Provincial si Karen Nicole Ala. Mantang duman sa 1st District, katuwang ta mga tugang si Pading Jomar Bien. Legazpi 4th District as in Regional Center Site, yan po dyan si Angel Mustaza. Yan man sa Mobile, ang samuyang mata ng DCGB sa kalsada, Henry Daboy Mata. Kami po ka boss, minasaludar, mga kabayan, minababan sa Rombang Morning. Sana po okay ka mo sa mga birthday celebrators, happy birthday. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. And good morning mga tugang dyan sa PYZ Enterprises. Yan kay Primong Raul and Marisa Calio. Good morning po tabi. So mga nangay po po ng mga communication equipments, dyan po kayo pumunta. Garantisado po yan. Swak na swak sa budget. Swak na swak ang signal. Ayos na ayos mga tugang ang mga komunikasyon na dadalo dyan sa mga ikipay niyan. Alright, mga tugang naman sa mga kabarangay ta, mga kapatid.
Sabi ko nga ni, 7 Dias bago mga tugang mag-eleksyon, kaya duman sa mga kababayan natin, isip-isip po tayo. How can I hold you near, breathe you up? I'm gonna knock on your door, bring on your bell, tap on naman your sila ngayon ang kanilang mga proyekto. Puro sugod balik sa uno, kalsada at patubig sa baryo. Hanggang ngayon ay di pa nabuo, walang katapusan ang pangako. Magpa-auto na naman din tayo. Kaya mo tabi isip-isip mga kapatid, ilagay ang mga tamang tao sa tamang pwesto para di tayo magsisi. Di ba? Tani pong ariglado pirmi ang dalagan. Alright. Mga tugang po ng tangkada ka mga istorya, halin po dyan sa Los. Nasa linya na sumuyang Field Commander, Chief of Reporters, Jimmy Nasalita. Halin po dyan sa siya pang area of responsibility. Chief Jim, good morning, please come in. Yes, salamat Director Mar. Siribot-sibot ngunyan ang mga taga-Comelec na makakauro niya tungo niyan na election officer kan was si Sir Alfredo Bas. Dahil ang nakadispatch na Director Mar, so 72 na mga ACM, automated counting machine. Then aramo niya to sa sayakon natural kay final testing and sealing kay to dumana sa mga presento. Paano na ito ang pagbarantay kay to, and paano nila ma-monitor kung functional o bako itong mga ATM na pinag-dispatch mo niya na pagkaga. Sir, good morning. Live po kita sa DCGB sa ibong na linya si Director Mardila. Sir, good morning. Good morning po, Sir Mar. Yes, Good morning sa mga taga-Pagkatabay. Apa, 7 days bago mag-eleksyon, and then ngunyan man po ang final testing and sealing. Ano pa mangyayari tabi, sir, sa activity ini? Sa ano po, sa ngunyan po, mga 72 ACMs, automated counting machines, dispatcher na po sa respective polling places. So, as soon as na mag-abot sila naman sa ano, so mga maestra po makondukta na sa final testing and sealing. Marareparo po nila, mahiling naman sa final testing and sealing, mahiling nila naman so ano kan machine kung okay sa machine or may difference. Diba nila ma-determinaraan ano kan ACM. Ayun, di pag-abot ka duman sa mga polling places, ano po ang anong mga kasarabay kaya na pwede kang ballot boxes? May ano po sinda, may mga sample ballots duman. Ano sinda, i-test nila so accuracy kan machine. Tapos ano nila so magkakagawa sila kay manual ano pa ito kung verification kung away nung so boto duman sa balota, ano duman sa tali duman sa sa resibo kan ACM. Kung ano so na print tapos so duman sa balota, garumay manual auditing. Opo. Ayun, mahiling duman kung mag-match so duwa. Opo. Ayan. Pag-arog ka, pag alimbawang di nag-match yan, anong mangyayari? Giraray po, may procedure po sila sa yan. Aha. Oo. Ayun. Giraray nila, review nila giraray kung size sa diferensya. Yan. Kung halimbawa, dahil sa training baga, pinag-diskutir na yan, kung halimbawa may diferensya, so sarong ACM, ano na pong mangyayari? I-report po yan sa i-report naman po yan. Ayun, okay. Di kung walang diferensya, sisilyoan na po yan. Pag lang diferensya, sisilyohan na, say na po yan, dadaraon tabi, sir. Diyan po, iwawalat po yan dyan sa Diyan na mismo sa presinto. Opo. Kung sa kunyan. Di, Siya. paano ang pagbantay takayan, tabi, sir? So mga kapitanes po, pagtataga-reparon, so mga itong harayon po na dahil makayang kan mga
kan PNP Mhm. po nung sa mga barangay tanod po pagtatagari parohan man hindi yan. Ayun, oo. Tapos yung mga pulis man po, magro-robbing man din sa mga lugar na ninda, umaabot ninda. Mhm. Ayun. Opo. So, yan po. Tabi, di ano sabi, sir, ang tugon mo sa mga taga-uwas? Sa natatada po niya itong mga aldaw? So, ganyan po na, mensahe po sa mga taga-was. Hmm. Sa rumpagapunan po sa mga elektor kan mo ba, na sana maging matarantila sa tuyang eleksyon, ganyan na mabot na eleksyon. Mhm. Ayun, apa. Okay. Sige sir, salamatan po tabing maray. Aram ko mga busy ka mo ngunyan. Pasalamat po sa pagtaon nito ng oras sa DCGB. Okay, so yan tabi, Director Marta, very busy si sir. Basta, kung iguanin malfunction o may nagdiferensya talagang dahil magagamit, iguaman yung reserva digdi nyo. Pero ang unit, sir, sampulo na unit may na pangsalida. ACM. Na just in case na may diferensya, may pangsalida. Okay. Okay? So yan tabi, Director Maran, sa tuyang dagdag na informasyon with Election Officer Alfredo Bas. Igdi sa Comelec sa Banuan kan Uwas Albay, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Chief Jim. At saka kay Mr. Ano ba? Biglang may luminog sa isip ko, no? Si Mr. Bas, kang Comelec Uwas, mga tugang in connection po kaya na intervista ta with regards to pagkukondukta ngunyan kan final testing and sealing. Actually, halos gabos mga tugang na presinto, iyo po yan ang aktibidad. Kung dahil matapos yun, dire-diretso po yan hanggang sa Mayo 7. Para hilingon kung ang mga makina nag-aandar, mga tugang, dahil ning problema duman sa mga features na dapat niyang iluwas, as in pag-areglado na, talagang sisiluan na po yan. Yan yung assurance na dahil man nga kung kaso magkagawa problema sa kuryente, may assurance din na yung mga batteries, sabi ba ni Director Attorney Jane Valeza, na bago pig-turn over yan sa mga Board of Election tellers ba yan? Yung mga officiate, ang mga administrar kaya po na pag-eleksyon, mga tugang, kunyan yan, fully charged na. Ayan. So, yaon yan sa hindi na ibubugtak. Kaya, babantayan po yan kang pulisya at tinakan mga barangay tanod, tanganing masiguro na dahing makiaram kayan, mga tugang, dahing matamper, dahing makiaram, dayan po, bubuksan giraray iyan, pag-aldaw na po kang eleksyon. Sa pagbukas na kang presinto, saka po yung bubuksan. So, duman sa mga kababayan niya to, mga tugang, yan ang mga preparasyonis na kan commissioner elections, as in ka mga partners, mga stakeholders, tangani po na masiguro ang honest, orderly, and peaceful election sa tuya pong palibot. Makas ini, sabi kang Comelec, automated, mga 2 to 3 hours databi, may mga resulta na yan, kaya talagang babantayan po ini kang kagabsan. And everybody is excited, mga tugang dyan po sa bagong makina na kakaiba man yan sa mga ginaramit at kanginot na panahon. Sabi ni Dan, feature kan mo yan, dakulang screen, and pwede mong mahiling kung ano sa mga mati-check mo, kung ano sa mga binuto mo. Mahiling mo. So, kaya duman sa mga kababayan tama, go out and vote. May paipit man o wala, go out and vote. Yan. Very important po ini na May 12 na eleksyon para po sa futuro kan sa tuyang komunidad, sa lokal, at siyempre sa nasyonal, pa sa pagi po kan legislatura, mailiri po kita ng 12 senador. 12 na senador. Kaya sa mga nakaresibi na kan Voters Information Sheet, ang VIS,
at least may aram na sila kung paano yung pasunod-sunod kayan. Pero for the benefits, mga tugang, kay ito pong mga daipa, nakareceive kayan. Ako nga ni, dahil pa ka nakareceive, dahil nakabot sarong dahil pa nakareceive kayan, yan po tabi, mga tugang, maboto kita ng 12 senador. So sa itsura kang balota, mga tugang, yan po dyan sa inutan, sa pinakaitaas na portion ang mga senador. Yan ang inot na bubutuan, 12. Dahil pwedeng magboto ng 13, tamain valid po yan. Pwede magpakulang dahil na magpasobra. I-shade and hugis itlog, ang bilog na parang itlog. Diba? Yung oval, i-shade yan, mga tugang kay itong marker, base duman sa napipili po nindong numero kan corresponding na kandidatong gusto nindo. Ayan. Tapos, ang sunod kayan, mga tugang sa mga district congressmen. Sa kaso kang Albay, may first, second, and third district po kita. Kung taga sa inka mo nakaristo, duman ka maboto kung sisayan mga kandidato dyan sa first, second, and third district sa pagkakongresista. Mga district congressmen. And then, susundan po yung kang gobernador, vice-gobernador, board members, tapos sundan na yan kan mga kandidato, mga tugang sa pagkalkalde, kan syudad o munisipyo. Kung sa syudad ka mo nakarehistro, duman ka mo sa syudad. Kung anong syudad yan, tulong syudad bagadig di sa tuya po, mga tugang na lokalidad, Anigua, sa Albay. Pagkatapos, sa mga munisipyo naman, yaon dyan so alkalde, vice-alkalde, mga konsihales. Pagkabot sa mga konsihales, mas dako lang bubutuhan nindong konsyal sa syudad kaysa sa munisipyo. Iyo po tabi. And then ang paglingawan, mga tugang na duman sa likod kan balota, yan po duman nakalista sa mga party list. 155 po yan na party list na kandidato. Mapili lang po kamunin saro. Dahil pwede magduwa, dahil pwede magtulota, may invalid po yan, sayang. Saro usa na nanggad. Diyan sa likod. Saro usa na. Sabi ni Jing, pangayday ka madipisila, na napumutulos nga, 131. Yan po tabi ang pagboto, para naman sa mga kababayan ta. And then, yan, dahil na magparais tambay, pakaboto, mag-uli na tulos. Dumang ka na sa arong nindo. Alright? So, yan po, tabi, sa mga kababayan nato, sa tuloy po mga duga na may informasyon, ngunyan pong aldaw na ini, mga tugang ng Monday, 7 aldaw bago po ang eleksyon. So, dakol na ang ninerbiyos, garapig kukutok ang rapandapan, mga tugang kambitis, may pigkukutok ang lubot, as in may nahadit kung paano nang mangyayari sa mga masunod. Ayan, di ba? Okay, so iba naman, relax na ta, na-endorso na da, pagkatapos kaibanan na da sinda duman mga tugang sa kunyan, sa mga, mga nasa numero 1 sa mga survey. Pero remember mga tugang, sabi nga ni kayan, tunay na survey, iyo po yan na Mayo 12. Diyan po magkakaaraman. And then, kung number 1 kang yan, number 2 ka o number 3, pwedeng mabago ang posisyon ka yan 12 oras bago ang aldaw kang eleksyon. Those are the possibilities, mga tugang, na it happened before and it may happen again. Hindi po ba? Sa Sir partner King Rinaldo, yan, the weatherman. Diyan po sa Bunker Hill, nakatabay. Si Raymond Gerald Aranya, ayan, the wanderer. Yung nangyari. Gerald Aranya, sa Indo naman yung lalaki ini ko dyan. Si Rodel Serrano nakatabay. And then, siyempre, si, Sir Reggie na Balasta, mga tugang. Fire Officer Reggie Balasta dyan po sa Santo Domingo Fire Station. Okay? Bueno, mga tugang sa mga kabarangay tao, ingat po ito sa pagmurotor, ingat sa pagmaraneho, ingat po sa pagtugpa sa kalsada. Padakol mga tugang ang naimbelto sa sa mga road crash. So
So iba self-accident. So iba kapabayaan. So iba reckless. Ano? Di mamunduan pangyari duman sa mo kan nakaagi pong Sabado. Ha? Ta may nagadan kaming kababayan na lunad mga tugang ng tricycle na nagdadalagan dyan po sa Sitio Tambangan, Barangay San Isidro sa Santo Domingo bago magabot duman sa Rugs Gasoline Station. Paligaspi siya. May van, mga tugang, base duman sa nailan ko sa kopya kan CCTV kang ano yan, barangay, asin ka mga nakapalibot duman, may van na puti na makaskas na nagdadalagan mga tugang pasiring sa Santo Domingo. Kamukat mungati mo, biglang uminibungkilin niya, nabangga mga tugang so tricycle, talsik so duwa, so driver buda so pasahero, gadan tabi. Ang investigasyon ng pulisya, mga tugang, nangaturog so driver kan van. Tang sabi, nag-attender ito ng kompetisyon ng pagsayaw duman po sa Cam Norte, sa Dait, and then madaling araw, nag-uli na ta. Baka masubran so, ano gano'n, gihabol na so pag ano, so rinta na van. Nag-uli na. Kaya lang yun nga na, pag-abot po duman sa lugar na ito, naka-idlip so driver. Yan po talagang pag na-idlip ka, split second lang po yan. Ha? Nangyari na sa kuya. Minsan, nang pirutunon ako na nauranan ako, nagaram ako, ito na ako sa gilid, na pangirit na lang ako. Maril, ito na diskida na. Yeah. Pero yan, mga split seconds po na yan. Kaya, yan bagampi ko pa sabot na sana pag magdadrive kita, dapat siguron ta na yung sa diri ta talagang fit for driving. Pag hindi, may namamatihan ka, babloy ka, o ano, wag ka mag-drive. Ha? Hanap ka na ibang driver. Kung wala namang ibang driver, inaanto ka, gumilid ka. O yun na po yan tabi. Gumilid ka, turuging o mga nagkapirang sarong oras, garo, revive ka na, fight ka naman. Di ba? O yan po tabi ang mga ano yan. And then, siyempre, padagos po ang pigigibong niyang kan, ano yan, kan DOTR sa pagmumonitor. O kaso bago ako nagsangat digdi sa programa, may press conference na pigpaapod mga tugang si Secretary Vince Dizon, kan DOTR, tanaalarma na ini sa mga nangyayari. Yeah. Kasuod mga aga, igwa po ning rinang kaob. Kumbaga, inarado, sabi kan sa Tagalog, inarado ng SUV. Everest, yun po na departure area, kan Terminal 1, kanaiya, duwa ang nagadan. Sarong 29 anyos, na naligis, plus yung 5 anyos mga tugang na aking babae, na aki kan sarong OFW, na papalarga pa Europa. Nakasuriyaw pa mga tugang so ama, anak ko yan! Diba? Hindi ko lang na ano, kung naglarga pa ako, dahil na nagtuloy maglarga. Yan. Pero makamumundo, tas may apat pa po na nalugadan. Sabi ni Secretary Vince Dizon ngunyan, magibo siya na executive order na magmamandato mga tugang sa gabos na mga tsuper ng public utility vehicles na magsairaro mga tugang sa mandatory drug test. Hindi kunday ining kunyan, day ining pagsuhay o day ining kontra duman sa nainot na naging desisyon mga tugang kang Korte Suprema. Manunungod po dyan mga tugang sa mandatory testing. Taka ito baga, bago kita makapag-renew ng lisensya, dapat mag-agi kita dyan sa mandatory drug testing. Di ba? Pipairihi kita. Tanganay makarenew ka, dapat negative ka sa luga. Pero kinontistar po ito sa Supreme Court, kaya nahali iyan mga tugang na mandatory drug testing pag makuha kang driver's license. Igwamang kita mga tugang na lay na anti-drunk and drug driving law o driving act, mga tugang, pero still
despite of that law, kadakol po mga tugan na na-imbelto ng mga public utility vehicles. Sa mas matindi na nangyari, ito po baga na nangyari naman sa EasyTex, sa may exit sa Tarlac, na ito na nga turugman sa driver, pasado alas 12 udto. Nangaturog, tapos rin ang kaob man mga tugang suapat na SUVs, may nagkagaradan tabi. Kaya yun na yung mga lakdang na ngaya ipairarom sa mandatory drug testing niya mga driver kan public utility vehicle. Kaya tama ko tayo napigiri ba ka nakaagi pong Holy Week na nagkaganing pagbisita ang DOTR, ang LTO, LTFRB, including mga tugang ang PIDEA na nagpasiring sila dyan mga tugang sa pigapon na Uplan Harabas dyan sa mga terminal. Duman may mga nagka-interesting po, diba, nagpositibo. Pero kadakol pa kadakol pang iba. Okay? And then siyempre, yung po na kung kita nagda-drive, kabisahon ta ang pigda-drive ta. Tangani po na day kita malibong sa silinyador buda sa preno. Di ba? Pag nagda-drive kaya nang gadtulusan ta na na rin ang preno, day ka dapat dyan malingaw. Kaya nang pwedeng sumalbar sa buhay mo. O pwede man na pumabalintok sa imo. Di ba? Kaya kikabisa po yung gabos na mga pigda-drive ta dipisil po na masala kita. Yeah. One false move mga tugang duang bagay. It's either you go to the hospital or you go 6 feet below the ground. Stand by mga tugang, we will be back. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Panalo promo na! Tignan sa ilalim ng cap o selyo ng Ginebra products at i-claim ang price sa partner outlets. Panalo promo na! Runs from March 15 to July 31 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala. Ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, eksaktong alas 11. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Ikinamundo asin nagpaabot ng pagkikidumamay para sa pamilya kan mga biktima ang Department of Transportation sa nangyaring aksidente na kinainbeltohan kan sarong SUV na buminangga sa departure entrance kang NAIA Terminal 1. Kinonfirmar kang DOTR na duwa ang nagadan sa nangyaring insidente, kaibahan na ang sarong 29 anyos na lalaki
Asin sarong 5 anyos na aking babayi. Matang 4 ang nagsapar nin lugad na tulos na dinara sa sarong ospital sa Pasay City. Nahiling naman kang DOTR ang initial na CCTV footage pero wala pang pinal na dahilan dahil padagos pa manggiraray ang pinagigibong investigasyon kang mga otoridad. Yan ang pangalas 11 Bareta, hali sa Newsbase. Ini po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa inyong nadango ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarine na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, handang magserbi. Ako si Rial. I used to be a McDonald's crew. Ngayon, film director na ako. Ako si Tess. McDonald's crew noon, Assistant Vice President for Operations na ngayon. Ako si Cha, former McDonald's crew. Ngayon, professional volleyball player na. Ako si Eric. Nagsimula bilang crew. Ngayon, Operations Manager na sa McDo. Dahil sa McDo, easy maging best me. Gaya ni Rial, Tess, Cha at Eric, ikaw din. You can discover your best me at McDo. Learn lifelong skills when you join the McDonald's team today. Apply at the McDo PH Careers Facebook page or visit a store near you. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Marvila. Alright, mga dugang, balik po kita sa programa niya po ng pagkaaga. Kumusta mga kababayan, mga misis? Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, pos mo yan bro, until something happens. Mga dugang, balik kita sa programa. Yan po na pagkaaga. Yan, sabi ni Sir Jeff Santos dyan po sa Queensland, Australia. Labor Day dito, walang pasok. Nangyari, no? Labor Day pala dyan sa kanila. Mga dugang. And kanakaaging aldaw na eleksyon pa sa naduman, mga dugang kan bagong Prime Minister.
7 a.m. to 8:30 p.m. na-declare na ang panalo. Labor Party. Nag-open ang poll 7 a.m. Pag 8:30 p.m. deklarado na ang gana. Labor Party pa rin. Yan. Alright. Hello kay Sir kay Arilyn Balasta at si Jerry Balasta ng Fidel Sortida. Oy, kagawad Jer, magagum ka na dapo. Sabi ni Sir Jeff. Alright. Happy Fiesta sa Barangay Bugtong, Legazpi City. And also, Happy Fiesta happy birthday kay Sir Mart Ian Santos. Sir Mart Ian Siapno. Ang MDRRMO Kang Santo Domingo. Happy birthday, Sir Mart. 43049, Kabalikat Civicom, 430 Sarbangi Base. Yan. And siyempre, mga tugang, dungan sa mga kababayan natin, good morning kay Kunyan. Kay Sir Jordan Alfaro. Pangyayari. Ay, mga ka-second district, huwag niyong kalimutan to Dati namin kasama. Ngaya Sir Mar, sain po yung Pigbabakalan Communication Equipment na pigpromoto po. Diyan tabi. Board. Diyan tabi sa Kunyan, sa Orosite. So, Kunyang baga, dating Mayon Emporium. May mga pintuan baga dyan. May pangaran man pintuan na PYZ Enterprises. Yan dyan si Primong Raul na Caldio. Sabi mo sana na pigpadiyan taka. Saka nakantabay man ito tabi. Yan, okay? Yan po, mga kababayan natin, mga tugang. Mabakal garong communication equipment si board member Jordan Alpajaro. Ito pala napapalaban na pag dati tang pag-iriba, no? Yan, si dati ning pag-iriba digdi si RB Raul Roy Borihon kan First District of Albay, yung kandidato ng bilang board member. Si midpili ni mga tugang si Raul, si Sir RB Coco Roy Borihon, mga tugang diyan po sa Tabaco, asin sa First District na si Tariki. Ganyan na istorya kan Tariki. Alright. Mga kababayan tao, nag-aawang kamo kayo ni Permi baga kapag garog kayo ng oras sa tuyang programa every Monday, tandigdipig luluwas kan mga oil companies ang sa indang final na oil price adjustments, mga tugang every Thursday. Ayan. So yun na po, pinaskill na sa aga, mga tugang, sa aga may rollback ang gasolina na 55 centimos kada litro. Effective 6 o'clock in the morning. Alas 6 ting aga. May 6, 2025. Yung diesel, mababawasan po ng 65 centavos per liter. Mantang yung kerosene, medyo malaki ang bawas, 90 centavos per liter. Kaya po tabi yan, ang final na oil price adjustment na ipapauto po yan, mga tugang tomorrow, Martes, usual po yung Martes talaga pigpapauto ninda, alas 6 po ning aga. Kaya, talaga pong kunyan, dahil na maiwasan po yan. Dahil na maiwasan po yan, mga tugang na pangyayaring yan. Kaya sana nga ay maraming ma-invento na locally produced, mga tugang na mga electric vehicles na nagagamit mga tugang ng solar. Yan, tanganing hindi na tayo magasolina. Di ba? Alright. Okay, sige, dagdagan tamang istorya. Alipon yan sa luwas. Si partner Alarmario na sa linya na. Sa oras na ito, mga tugang na alas 11:11, pumpiang 11, sa pumpiang 5. Ang iyari, Balda. Partner Al, good morning. Thank you so much, partner. Mainit na naman ang odto. Manlain-lain na expectation ganyan. Kan mga butante, kung piraan sa indang mariresibi
Pangyari na bago umabot ang pizza 12. nangyari dahil sa mga istoryang iyan, may mga gusto nang bumaralyo sa Legazpi. Para rin ako kamo naman. Kung baga ngayon sa sira ngayon, maringay ang gipaw naman. Nakula na digdian presyohan. Ay, Jesus Maria Joseph. Ay, Jesus Maria Joseph. Sa ibong ngayon, partner, sa kampanya kan Comelec, asin kan ibang grupo, kasabayan na simbahan katoliko na kontrabigay. Posibleng may mga magpakadoble, posible man may mawawaran. Pwedeng may madae. Oo, posibleng may doble, pwedeng may dae. Dahil sa iba, dahil napigtiwalaan sa duwang kampo politikal, dahil sa pagiging mariw-bariw, paling-paling ang estilo, kan mga tuminalikod na daw sa kampanya, kan maginibong na kampo politikal. Lalo digdi sa Legazpi City, talagang yaon ang sirilosan. Pag nahiling ka naman sa sarong kampo, na nagsabay-sabay ka sa kampanya, nag-attender ka kan caucus, yaon na ang pagdududa sa ibong na kampo politikal. Kaya dahil nanggad mawawara na posibleng pag-abot kan oras, may mawawaran, may magpapakadoble. Niyan kon na makalusot sa monitoring na duwang kampo politikal ngunyan sa monitoring taman partner, may kanya-kanya talaga sindang tao na nagmo-monitor sa iro-iro kan kalaban. Kaya bako ini karaw-karaw na labanan digdi sa Legazpi, partner. Naramang ako, may mga palubog na. Oo, yan may. Kumbaga may mga insider man sa kada kampo. Ngunyan, dahil ka makakalusot. So, kay to na oso na kaya so leader, ibinulsa. Pero madipisil ngunyan, tama yan na sabi mo, may mga palubog na intelligence team na magmamonitor sa leader kung ano ang sayang pigigibo. Di feeling mo sa miso pagkambas kay motor. Dahil hindi ko niyan kung makalusot ang estilo siringgay. Kanta, kahit ito na nga kan mga hinot, iyo mananggad after election, may nagpakabakal ki motor, may mga nagpakabakal ki kabasan, may nakapariban, may bagong cellphone. may mga bagong cellphone. Hindi ko niyan kung makalusot, ang namomonitor, tagari iba ang sistema, partner. Tama ka, may mga palubog na intelligence team na magmomonitor kan mga leader. Iyo. Kung i-distribute o dahil, pwede kang mapiligiruan kung dahil mo i-distribute yan. Kaya hindi ko niya kung mangyari pa sharing na mga gawi-gawi kanibaman. Pero ngunyan talagang matindi ang monitoring digdi sa Legazpi na monitor taman partner. Iba talaga ngunyan ang kawat politika. Seryoso ini, na labanan na ini. At sabi nga ni, kaniba, ini nga ang primero, ultimong laban. Pag nakalusot nga sa saro, lauman mo na ang 20 anyos naman na o kaya turong termino. Pero kaya kung mangga naman sa sarong grupo, lauman man ang tulong termino man. Kaya ini ang pinakamatinding labanan, partner, as far as the Legazpi is concerned. Bago ini karaw-karaw, ini ang primero, as in ultimong labanan ang duwang kampo politikal. Kung sisiyan manggagana ko niyan, expected din na sa laog kitulong turno, kapot na naman indaan Legazpi. At sabi ni Digan Dixter, ang challenge niya dyan, Papa Mar, kung paano madistribo na may bantay. Ma-distribute na may bantay. Kung paano yun talaga ang mangyayari mo niyan. Namamonitor matindi na mangyayaring mga distribution sa ibong ngayang kan pagkasabi man kan Comelec na kontrabigay alagad sa lado kan mga botante nag-expect na talaga sinda kung piraan ibibigay. Mangyari, no? Iyan man ang sa kaya tuyan dapat yan igwaman ko na kung may kontrabigay, igwaman ko ang kontratanggap.
sama na ma-organisar. Naning patasan eh. Organisar ba kita kaya ng grupo kaya kung tatanggap. Hindi. Okay, so partner, yan tabi ang mga informasyon pagkiraray, digdi sa monitoring ta. Nagkaraning eleksyon. Itong aldaw na sana. Alam Mario, thank you. Thank you very much, partner Al. Ali dumang kay partner Al Armario, lipat kita kay Angel Mostaza. Angel, good morning, please come in. Yes, good afternoon. Good morning, Sir Mar. Good morning sa kayong mga parantabay. Ang location ko nga niya ako dito sa Purok sa Isa, kan Barangay Bugtong, Legazpi City. Nagkaperang minuto na Sir Mar. Ala daw bulang na ako apipis na sa Bugtong. Nagrabas ka tulos dyan. Ay, di mo na ko, Sir Mar, makikifiesta. May tulo kaya di Sir Mar. Subado. Pero ang good news, Sir Mar, kaya far out naman ini upon arrival kan mga tropa ta sa Bureau of Ay, very good. Legazpi. And then itong suduang truck pa sa Chinese volunteer. Anong nangyari? Anong nangyari? Aramon ta, Sir Mar, tigdi sa Tansadiri mismo kan. Dati da po ini, Sir Mar, na talyer 2 years ago. And then may saro digding room na tiga isarangki saro niyang parabantay digdi. Aramon ta daw po, sir, ang detalles na ini. Sir, is po, si Sir Mar po sa DCGB. Sir Mar, si Sir Angelo Toledo. Ang Tansadiri po kan edifisyo po digdi sa Barangay Bugtong, Purok sa Isa. Hello, sir. Good morning. Sir, ano nangyari dyan sa kanyanta? Nagkaigo ng insidente din sulo sa lugar mo? Bali, siguro po sir, may nawala po diging nakasaksak. Nakasaksak? Oo. Ayun. Iyon yung pinagpunan. Opo. Ayun. Dahil man na ibang nadamay, tabi, sir? Wala man po. Dahil man, ingat na sana po, tabi. Dipisil ang sitwasyon. Ayan. Okay, anong na-damage dyan sa imo? Bali, yung mga wiring pa man lang po. Kasi renovate. Dahil man ako niyan, dahil man na nakadanyar sa ibang parties kang arong. Kaya na edifisyo. Ayun na po. Sige, tabi, sir. Salamat. Mga anong oras po ini, sir, nangyari? Siguro around 10:20. And then ngayon, sir, so sabi mong nag-stay sa Puligdi, kumusta po ang sitwasyon niya? Bali, nailing po po Kasubago, okay man siya. Wala man sa lugar. So, yan po, Sir Mar, si Sir Angelo Toledo. Wala pa rin ito, Sir Mar, si Makahurot. Siyempre po, Sir, dili sa mga taga-BFP, tapadagos pa sa indang tigahiling ito, Sir Mar, sa posibleng talagang kausa kan sulok digi po sa lugar, sa Purok sa Isa. Maray sa nga ni Sir Mar, medyo bako man dukoton sa residential digdi and wala naman sa ibang nadaman. Roger that. Okay. So, yan, Sir Mar, ang mga follow-up sa digdi sa Purok sa Isa na Barangay Bugtong, Legazpi City. Yes, tama na nga digdi, Sir Mar. Ano? Hanapon mo si Firefly. Ay, dahil po sa Sir Mar, mahanda po. Basta, paaram lang kan sa iyang tugang. Okay. Sige. Apo. So, yan, Sir Mar, mga informasyon tawid Kuya Boy, Angel Mostaza, DCGB. Thank you very much, mga tugang. Yan po, si Angel Mostaza. Yan, iringat po kita, tabi. Naku, marita din nagulpi. Iringat po sa sulo. Ano man nakakababayaan po, tabi, pag nasuloan ka mo ng arong, nako. Ubus-ubus yung gabos na pagtupunan po ng sertilo ka hanggang makaagum ka. Ay, nako. Hello kay Sir Art Ramirez Gomez. Sir Art, good morning. Diyan po sa DPWH, Second Engineering District Office. Good morning sa inyo po dyan. Marina aga po. Nakaantabay po tabi si Sir Art. Siring man, mga tugang Alvin Uy, number 1 nga DCGB country, walang mintis habang nabubuhay sa pagkikinig sa radyo DCGB. You know one. Si Rosa Betis, good morning sa mga kapamilya ko ngayon dyan sa Basud, baka kay Albay. Good morning. Ayan po tabi, adi. And then, siyempre duman sa mga kababayan po niya to, mga tugang, mga kabats 80 sa Santo Domingo Barangay High School now, Santo Domingo National High School. May reunion po tabi kita. 45th reunion. Kanbats 80. 45 na de. Ganun katagal na pala tayo nag-graduate sa high school. 45 years na. Bagatin po tabi ka mo, May 17, 6 o'clock in the morning, mayroon tayong misa dyan po sa St. Dominic of Guzman Parish. And then after that,
diretso na kita duman sa venue sa Catyels, dyan po sa Bagong San Roque. Yo, na magarapon da duman tabi ururugma sa mga senior. Di ba? And then we will elect mga tugang new set of officers para magpreparar para sa tuyang golden anniversary. Yeah, para sa 50th anniversary kan paggraduar ta. Yo, magatindir tabi minimal man sana ang kontribusyon. So, dahil magdara ng kontribusyon, no problem, basta dalhin yung sarili mo. Bahala na kami. Bahala na kami. Okay, yan mo tabi, magkita-kita tayo dyan. Okay? O bueno, mga tugang naman po sa mga kababayan ta. So, nagpasabay sa kuya kanto ba? Sa aga na lang po tabi. Medyo pikiti ang sa tuyang delivery boy. At saka, mga ka-farmers na medyo busy ang kadaklan. Maraming order, no? Talagang nagiging trending na ito pong tuba. At so kapigabangan ko ito pong Choco Coco. Yan pong tuba na may flavor mga tugang na kakao. Yan po ang sa inaabangan. Marirahay man sa lawas man talaga magparainom-inom kaya na natural sana mga tugang na regalo kan mahal na Diyos halipos sa Tree of Life sa coconut. Yeah. Okay. Dagdagan tayo ng istorya halipos dyan sa luwas. Nasa linya mga tugang ang lalaking pasiguro pirme, Joshua James Bino. Joshua, good morning. Please come in. Yes, good morning, Tabi Sir Mar. Good morning sa mga parantabay. May nag-contact ako na may sulok niya sa may bugtong. Ang lokasyon niya sa may Lidian. Adi nga ako, sa tingin niya kung madalagan. Lugod. Saan? Sa likod? Araw din duman solo, pero at least okay naman da Sir Mar. Ayaw, kinadamay. Nakaurong ko na so, kunya nakaurong yung stag sa dire. Yung mga gulpi na may nawalag na garong nakasaksak. Kaya ito. Nakadangog kong LA. Nako, si Ate Angel is the key. Pero kunya na minakirad ka tulos, ano? Ay, paman ng tigduman ta. Turog pa ito ngunyan. Lamaw ito. Mamarete, dyan pangalauna, mamata. Yan, pangalauna na nanyaong kaduman. Dahil may delikado ka ta. Pwedeng inagdaw mo na ito sa pangudto. Batipista. Okay, kumusta dyan? Kumusta? Yes, anyway, Tabi Sir Mar, nagtaon ng asigurasyon sa publiko, partikular na sa mga taga-Daraga Albay. Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea na iguan magkakanigong bilang ng mga kapulisan sa nasabi ng banwaan na magbabantay para sa saindang seguridad at yung seguridad man Tabi Sir Mar kan mga parapernalyas na gagamiton para sa papaabot na eleksyon sa Mayo 2, 2025. Sa bagong kay Guaset Army na ang mga pulis sa Daraga bago naggawa ng formal man na deployment kung sa insigun kay Police Lieutenant Colonel Edgar Stoya ang Chief of Police kan Daraga PNP sa kondukta Sir Markat eleksyon. Yan ang asigurasyon na may sufficienteng bilang ng mga kapulisan sa mga polling center. As in, siyempre, di man pwedeng pabayaan man giraray ang pasi-orden sa palibot kan Daraga Albay. Dawagunta, na pakipaghuro niya to unya na pagkaga kay Lieutenant Colonel Edgar Azotea. Ito po sir, gulat na po karating niyan ang Daraga PNP sa eleksyon. Actually po, ready na po kita. Ko na po ito ang figure for the security purposes. Pero po, I assure, nagabos ng mga voting center, mga presinto, may pulis po kitang mabantay. Sa pinakadulo po kang Daraga, sa southern part, gabos po kita igwa dyan. So, yes, this morning, nag-send off kami, na 5 niya, na po gabos na digding personnel. Starting po niyan, ay kaming off duty. No matter kung badus ka dyan or whatsoever, basta pulis po niyan, wala lang off duty. Sa moment po niyan, yung mga election paraphernalia sa mga eskwelahan na. Ongoing po niyan. Kaya, kasi bago po nga alas 5, nag-briefing kita. Pag 6 o'clock po, nagkarga na sa truck. Travel po ang
security, ang pagbaba sa mga voting center, yun naman po mga security. Together po kung sa mga BIs, tapos po sa mga taga-Comelec personnel. So, kaya po, sa presidente po, masabi ko po na preparado na po ang Daraga PNP sa tuya pong maabot ng eleksyon. And makunang po, of course, naman so bigahanda ang taso sa eleksyon, sa mga of course pati po sa pasti order sa kapalibutan ka sa tuyang Daraga. So, dahil naman po pwedeng i-sacrifice po yan. Kaya ikaw mo po gano'n kitang mga police visibility mangyayari dyan. Ako, Sir Mar, na pakipaguro niya to kay Police Lieutenant Colonel Edgar Sotaya, Chief of Police ng Daraga PNP. Daraga Albay, Joshua Bino, DCGD. Thank you very much, Joshua. Sino man kay Police Colonel Edgar Azutea kang Daraga Municipal Police Station. Yan po, yan ang pagkapasiguro na mga pulis. Tama ito. Nasa full alert status na po ang kapulisan po pagka nakaaging Sabado. Pagkatapos walang bakasyon, walang leave. Bawal ang leave muna. Talagang kaipuan sinda mga security forces na kaipuan, nagtatrabang-tabang na, di ba? Pati nga ni Philippine Coast Guard nakasabay na mga tugang sa pagmantinir kampasi orden. Yung Philippine Coast Guard, Philippine Army, yung Armed Forces of the Philippines, saka Philippine National Police. Sila yung mga deputized, mga tugang kang COMELEC para magbantay and make sure, mga tugang, that everything is in place. Di po nin maharas, di nin maintimidar, kandidato man mga tugang o butante, pagabot po kang aldaw kan eleksyon. Okay? Medyo lang talaga mamundo, talagang iba na ang dalagan mo niyan kan ireleksyonan na day. Talagang nagralaom sinda na magkaigo talaga nin kunyan. Nin paipit. Despite kang may, sabi kang nampel, desidido da, kumbaga pinakusog na yung ngunyang kang kunyan. Kang COMELEC kan sinang pagbabantay. Dawag lang kayong pahuhuli. Remember, mga tugang na ang nagpabakal, asin ang nagbakal, pareho po yan na liable. Pagka mo nadakop kaya, napatunayan ka mo sa korte, mga tugang, magabat ang padusa. May kulong na, mahalipan sa imong karapatan na magboto, asin butuhan, asin mag-ukupa ng mga posisyon, mga tugang sa gobyerno. Yarog kang kagabat ang election offense po na yan. Ngunyan, inimpig sabi ni Chairman Garcia na kung gaito ngayon nakabirelo ang mga parabakal ng boto, ngunyan may kirinate kaming komitiba na matutok talaga ngaya dyan, titingnan natin kung paano yan ma-implementar ngunyan. Because before, mga tugang, ang vote buying, yao na yan talaga. Dahil lang mga tugang namin na boto, asin dahil nadadakop, kaya dahil man na nakakanasa kakasuhan. Pero ngunyan, mga tugang, may mga pinadararahan na nga nin mga show cause order ng mga kandidato. Napigaligan na ngayon nagbayular mga tugang duman sa pagbabawal na magbakal ng boto. Ayan. Lalo na, mga tugang mo niya ng mga crucial period na papara niyang eleksyon. So titingnan natin kung paano yan. Remember, yung una baga na mga apprehension is, pwede ngayong bakuna ngayong house to house and face to face ang fight. Pwede na ngayon sa digital platform. Ayun, nagpasiguro na. Yung GCash mismo, nagpahayag na, mga tugang na dahil ka pwede magtransaksyon ng sobra sa 2 beses sa sarong aldaw. Tayo nga nito so apprehensions na tibado mang pagihon, mag-text blast. Magpadarating kong di ba? Ayan. Pagkatapos pati nitong so pagdadakop ka na nag-withdraw, may daradara ka na 500,000 pesos and above, mga tugang pwede kang mapapanimbag. O yan ang mga dagdag na mga impormasyonis na tumanungod po dyan. Nasa satuyan na lang po yan mga butante. Di ba? If you really want mga tugang to end this malpractice, magkipagtabangan kita sa COMELEC. Di ba? Pero ang problema, iba Iba ang dalagan mo niyan Ang mga dahil po dyan sa vote buying, mga tugang, makahirak ang kandidato na kwalipikado pero dahil imo, dahil po nang gagana, dahil nang nakakatukaw sa posisyon. Di ba? Wala
Parang pag wala kang pera, wala kang karapatan, mga tugang. Kaira ka. Igwa na yung karantyawan baga ngayon, na ubas na ngayon sububon ngayon ni Arog kayo ni. Dahil nga nakabukod kay Uni. O, di ba? Yan ang medyo maraot na realidad, mga tugang sa tuyapong palibot. Kung narin pa matatapos, we don't know. Because even mga tugang yung mga pagsasabi ni Rizal na pag-asa ng bayan, parang na-influensya na. Kansirin po nga na-practice. Di ba? Sana pabiralo na sana. And then magpili po talaga ng magkakanigo. At saka para na man maging magabat sa mga nagkakarandidato. Iyan po na mga na mga nangyayari. Imagine kung makandidato ka, kung kagawad ka, ma-spend ka ng how much? As compare niya, pirama sana ang sweldo mo. Pero yun na po, ang sabi nga niya, anong ngayon makuha mo dyan? Prestige. Di ba? At saka sakit ng ulo. Pero yun na po yan, ang buhay nila. Kaya, hiling yung tangon niyan kung may pagbabago na sa parte ng komunidad na may pagkikipagtabangan sa mga otoridad, asin kung nakatarong ng tugang ang ngipon, kan Comelec, asin ka mga partners, pag-abot po dyan mga tugang sa pagkurtar kan vote buying sa palibot. Yeah. Alright, mga tugang, 11:35 in the morning. An oras hatod sa Indokal. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Para sa bagong Legazpi, Hisham Ismail always. Hisham Ismail. Hisham Ismail. Para sa bagong Legazpi, Hisham check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, sararo kita Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita, smile always. Para Mayor kan Syudad nin Legazpi, Kap Hisham Ismail, numero 2 sa balota. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI Course
Courses offered: Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management. Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGV. Kaiba si Marvila. Alright, mga tugang, balik po kita sa programa. Oy, mga misis, rekas-rekasan todo na naman. Sarap-sarapan ang mapremyuhan yung mga day pa nakakaluto. Nakaluto na, iluwag na yan. At darating na ang lalabs. Hello, kay Bing Buenbores. Good morning, Papa Mar. Diyan po sa San Isidro sa Malilipot, Albay. Yan. Siring man mga tugang kay Sir Arvin Nabalaoro diyan po sa Dubai, 43016. Kasama natin sa kabalikat yan. At saka si 43009. Diyan po sa San Juan Street, Santo Domingo. Siring man si El Presidente, Sir Francis Bualoy. Good morning po, tabi sa Induga Boss. Uy, malapit na pala anibersaryo natin, ano? Yeah. May 19. Yan po ang kapanganakan ng kabalikat Civicom 430 sa Romanggi Base, Santo Domingo. Okay, sige po tabi. Mga tugang duman sa mga kabarangay na to, kan nakaagi pong Sabado, nakaurunta mga tugang si Sir Rene na de los Reyes, ang chairman kan Provincial Agriculture and Fishery Council. Mga tugang kang ano yan, kang Albay. Manungod po duman sa iyang pangapudan sa mga kapwa farmers and fisher folk. Na ngunyang pong eleksyon mahalaga na dapat na ma-include na ang sa indang mga aspirasyon. As in, sabi nga ni kamautan ka mga paraoma sin parasira na umangat man lamang sa buhay ninda. Diba? Matawan ng bagakani kung lapat na programa na makakapagpaitaas kan siya ng estado sa buhay. Baku itong sungo niya na estado na matapos mong umani, ipapabakal mo, tanganing bagbakal ka kan kukonsumuhon mo. Diba? Ibig sabihin, sa madaling sabi, kulang ang production because kulang mga tugang suporta. Dahil kayang susteniran kan mga farmers sa diring kapasidad ang pagprodusir ka mga inputs na kinakaipuhan, abono, mga pampataba, asin iba pa na kinakaipuhan ka mga pananom. Kasabay na sa mga technical aspects na kaipuhaning sabi nga ni kan sakuro kan mga nasa sa gobyerno. So sana ngaya duman sa mga mapasiriring sa Indo makadao pang palad ninyo. Aramon ngayon sa kandidato kung may pagkamot daw ngayon sa sektor ta. O baka ngunyan sa nangayon ta naghahangad din boto. Tinakamaray nga kan aputon nido ano ang konkretong plano o suporta sa mga lokal na mga paraoma sin parasira. Pag-abot sa pagpapauswag
kan produksyon, asin masaganang kita, na protektado mga tuga ang kapalibutan. Yan, yung tabi. Pero yung balansi dapat yan. Okay? And then, kung paano ngaya mapang mahalaan mga tugang kang sarong kandidato o paano niya masolusyonan o masimbagan ang padagos na pagitaas kan mga presyo kan agrikultura, agrikultural na produkto, tapos kan mga abono, kan feeds, pati na nga gasolina. Yan. Ano ang mga regulasyones para masiguro ang seguridad sa pagkaon? Di ba? Sa panahon po ng kalamidad, asin ang pagkakaroon, mga tuwang kabako, balanseng presyo sa supply chain sa mga pangenot na barakalon, mga tugang lalo na kang pagkaon. And then siyempre, kung yung specific na programa sa mga jóvenes, para mainganyo ang mga ini na maglaog sinda, kuguson ang pagsasaka, pag-uuma, asin po ang mga yan pong pangisdaan o yan po na pagsisira. Ayan po yan. Kung magdamog ngaya kamo sa mga pigtataram ninda sa oras na sila mga meeting o caucus, dahil sabi ninda, mag-isip mga kitang mga nasa agrikultura sin pangisda, na kung wala sindang pakiaram sa sektor, ay bala mga sinda, bala man kita magpili, di ba? Dahil ang argumento ninda is, ang edukasyon ngaya, asin ang pangsalud, mga tugang na pigbibidak ang kadaklang ka mga kandidato, mga tugang, kung may supisyente ngayang pagkaon kita sa lambang lamesa, kung barato sa nang na-access tayan sa satuya pong mga merkado at sa satuya pong palibot, wala ngaya mga tugang magiging problema sa maluya na utak o maluyang pag-iisip, maluyang mag-adal dahil mga tugang may supisyente kitang pagkakan. Di natural, pag may supisyente pagkakan, dahil maghihilang, dahil mapapatal. Tapos, yan po tama di naman, ha? Kasi sa ngunyan talagang ang sa inda po na natabang na nakukuha ninda, parang palliative lang. Wala yung talagang direkta na mailing uminang ka talaga siya, di ba? Sa ngunyan may mga surviving kita na mga paraoma. And ako na ugmaduman mga tugang sa sa Dilobejeres Farm sa Kamsur, na iyo po nanginot sa pagsusulong mga tugang kang pagtatanong kay itong 5 klase ng produkto, yung 555 na pigara pod mi. 5 produkto. Ngunya, number 1 na po sinda mga tugang na nag-export nin taro leaves. Yung natong, di ba? Kaya ito, pigurlo kang kita kang Dennis Castayan digdi. Na kung may lote ka mo sarong hektarya, i-subdivide nindo yan sa 5. Di ba? Pagkatapos, kung igwa ka mo nin lugar na ngaya medyo may dumug-dumug, may nagbubulos-bulos dyan mga tugang ng matubig, gawin nindong natungan. Di ba? And then, kung igwa ka mo nin marulimpoy na parte, Taday man pwedeng tanuman ka itong sumakay po ning init talaga, uyang yung uraro ang pwedeng dyan. Tayan, maski malimpoy, matubo yan asin maunod yan. Uraro. Bahalang kilo kayo pag ginibo ng arena. Di ba? Pagkatapos, mga tugang, kamuting kahoy, pantulong produkto. Di ba? Kamuting kahoy. Gurano ng kamuting kahoy mo niyan. Bago mahalo na. Di ba? Pagkatapos, mga tugang, ubi. Yan, ito talaga ubi. Na violet. May mga buyers na po kayan eh. Ayan po yung pinag-introduce kang balsa. At yung mga grupo namin na nag-advocate kayan. Plus, yung kalunggay. Nangyari Papa John ka na kaagi. Nagkunyan. Mahalon sa kilo kang kalunggay. 40 pesos. Sarong kilo. Isus na Diyos eh. Ngunyan,
Iyon na po yan ang kunyan, ang sitwasyon, mga tugang. So mga nagtaranom, nagikinabang na. Ha? Igwa na sindang, at least kahit paano, nakakuha na sindang mga tugang nin market. Dahil na sinda malinya, dyan sa saod, mapaaraw, mapainit, mga tugang taigwa nang magkukuha ka sa ng produkto. I-text mo sana, naunang tabi, ready na for harvest. Magpadara ka ng truck digdi. Antimano, pag abot kan truck, pag nagkaperisara na, babayadan ka na. Paglayas kan truck, kapot mo na subayad mo. Yeah, arugan ka, kaorganisado mga tugang subalsa. Yung Bicol Agricultural Learning Site for Agriculture. Bicol Association of Learning Site for Agriculture. Na sa mga learning site for agriculture digdi sa probinsya, parang naging mga consolidator. Yan. Pigturo din yan. Ina Sir Marlon Alongabela, mga partners na po yan. Sila Padre Momo, yan, sinibang pa. Di kadakol, mga tugang na, mga nasa sa agrikultura na pinabarayaan ta na. Di ba? Pinabarayaan ta na. Pero ngunyan, dito po nagbabalik. Kasi naugma kita na may mga nagpupursigi na mga parauma. Alam mo, minsan kaya, dahil mo man mababasol sa iba, ang gusto ninda, to see is to believe. Kaya lang, sa kasi si is to believe ninda, naodya na, mabuyo sindang magtanom, o to sa iba, nagpara-produsir na. Ang marawat kanta kung sa pagtanom mo, pag-harvest mo, wala nang parabili. Diba? Dapat sabay tulos kita sa sigwada. Diba? Tangani pong areglado kita dyan. Yung mga pag-introduce na yan. Hindi ba supported yung mga ATN singgan DA. Yan ang 555 nindang yan na sa laog kaya likin 5 taon, mga tugang, makatanong kita kaning 5 produktong ini, 5 tonelada ngaya, an kay puhan ta. Aba, yung iba, hindi naman nag-intindi, pero ito, bilib ako digdi sa Dilo Bejeres Farm. Talagang pinatuyanan na nagtanom sinda ng mga paingustong natong. O tarig di ba sa tuya, dahil naman masyado. At so ibang mga matubig dyan sa may parting basod. So dati kayo ito na Surosimana, nagdadara sa ning binulto, nagpapaktura sa ning binulto na mga natong pigdadara sa Manila. Wala na ngunyan. Natabunan na kang kwari. Kundi man natabunan, sa pagparatuki-tuki ka mga gapo, mga tugang sa tubig, buminalyo na duman. Wala na sa patubig duman sa natungan. O yan ang problema natin, di ba? Ayan po, kawawa naman kairakman, di ba? So yun yan, ang mga padagas yung buhay, may mga dakol, uning nga ni na kaya para porsigimi ni magturba ka mo. Gumibo ka mo mga tugang ning coco honey, coco nectar, coco sugar, tamay demand na lang ka sa Manila. Imagine to nila ang pighanap sa Manila, nagtasarili sa Bicol, dahil man makatao. Ta primero, so pagtubod ka ibang paraoma na, dahil mga yang kita dyan sa pagtuba. Para rotikan sa nangay kita. Yeah. Pero kung yan nahiling po ninda, nasa pagtuba ngaya, igwa pala na kwarta. So itong, natural sa nang tuba. Alam mo, pagkuha mo naman sa, pinutulong mo baga so burak, yung fluorescence, kang kayang po nanyog, yung rawuganan, kagan mo kay salod, sa laog kay sarong aldaw, mga tugang, 1 liter pala nakukuha dyan, June, aga hapon. Yung gununon mo, gurano na yan. Pag pinabakal. Ngunyan, lalo pa yan na ma-enhance, mamahal pa yan pag pinasteurize mo pa. Ibig sabihin ng pinasteurize, pinakalakaga mo. On a certain minutes, on a certain degrees, mga tugang, tangani na mas magi siyang masiram. Yun na yun so pig-order me, pig-babakal me. Diba? Na nagwara-wara ngunyan ang supply, takadakol lang nagdidemand. Kaya nga sa pangapo namin sa programa na so gusto na makaukod na kung paano ang pagtuba. May skills man yan Di man yan basta-basta lang na ngayang putulon mo yan. May special na gamit yan na karit. May special na gamit siya. Tangani di madamage mga tugang so burak. O di
magpaisi ka mo digdi sa mo. Sa programa mo ni Padre mo, digdi sa kuya. O kaya ano man kay Sir Edwin Ribangcos, taturuan tabi ka mo. May mga pag-iriba kita na haloy ng membro kang Katapas, pagkatapos kan Philippine Coconut Society, laloy lang nag-training ka yan, and pigiras na po ninda digdi sa komunidad kung paano makakanegosyo kita dyan. Di ba? Ayan, maraming product sa nyog talaga na makahulok nga ni ta ka nagparasar kita sa ibang nasyon, duman, pigagaramit na ninda yan, digisto, mapumpas na kita. Doon, patapos na sinda. Samantalang niya umedig ang pinakamasiram na mga produkto. Iyo po tabi, dahil kapagsayaw may mga oportunidad na yan, and sana nga, ang sabi kang presidente, ka nag-asumir ngaya ko bilang ngayang, presidente kang Pilipinas, babaon ngaya, maluyaon ngaya sa agrikultura. After 2 years, ngunyan, at least nga nag-ray-ray na, tinutukan na ngaya, kupuli, yung programa na yan talagang tumutok ng gusto mga tugang sa mga kababayan niya to na mga nag-i-kaos, partikular sa mga paraoma, na pag-abot kang daw, mga tugang, so nagpapakaon sa to, bako na sin na makonsiderar na pinakang pobre sa kinaban. Bako na sin na pinakang pobre sa Pilipinas, kundi nasa middle o kaya nasa itaas na, because in other nations, mga tugang na mga darakulang farms, dakulang mga agricultural country, sa ibang nga bako man agricultural country pero nag-ibon lang paagi para magkapag-produsyon ng agrikultura, mayayaman sila. Mayaman sila. Itadig di dakulong kitang daga na pang-agrikultura, puro nakatiwangwang awot mga tugang nagang talubo, pira barayaan ta sana. When we travel mga tugang duman sa Australia, sa Korea, maski sa gilid ka tinampo, mga tugang may tanong na gulayon. Sige sa ito, maski ubos kamuti, da na. Nangyayari yan. Agmagay pong ubos kamuti, madalagan mga tugang sa timerkado. Tas mangrub-ngrub, tamalo nga na masay pa. Parang yung makusido. Kung tinusok kumugan duman sa likod kan arong mo, di tranquilo ka na. Presko pa. Ay, just go! O paano mga kapatid? Oras na para mag-skeda, magpatos-patos po kita niya na pagka-aldaw na yung bonus. Para po ni Juna Polis, Lando Technical, kasubago si Chief Ramir, si Jerome Nico Martinez, kasabay taman sa DCGB Social Media Department, ang Bilog na Tropa, ang Mega Post Patrol, si Jenny, tsaka si Ciara May Leron, dyan po sa newsroom. Ako po sa inyong lingkod, Mardila dahing iba, sadit sana pero tiyan. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines sa baga na pumasunod. Loud sa naman after some reminders, ang tambalang Sir Bert Nunez at saka si Ma'am Gina Ritter sa Bareta alas 12, masunod na.